Banget nih juragan nih. Sibuk banget apa jadi ini, susah banget ini. Aduh, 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 kalau nungguin juragan ini. Kapan ini nyampenya ini? Ah. Ampun, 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 ampun. Susah dihubungin lagi nih. Aduh. Pusing, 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 pusing. Mau berapaan? Ya, nanti saya kirimkan. Oh, loh. Juragan. Ih, Gimana, gimana, gimana? Ada yang bisa saya bantu? Ini juragan, yang masalah saya mau beli planet juragan. Gimana juragan kelanjutannya nih? Anda meremehkan saya? Oh, enggak juragan, enggak, bener-bener enggak. Anda tahu saya tidak? Tahu juragan, seluruh Indonesia tahu siapa Bang Amin itu. Justru saya ingin membayar planet Anda. Wah, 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 yang benar juragan. Masalahnya ini asisten saya ngambek terus. Oh. Iya. Mobil sih udah saya kasih. Iya. Iya. Terus? Rumah sudah. Oh. Iya. Nah ini dia ngambek katanya. Refreshing udah kemana aja, jalan-jalan, tur keliling dunia udah. Mantap. Katanya cuma pengen ke planet aja nih yang belum. Iya. Boleh juragan, boleh. Iya. Boleh juragan, boleh. Ini mau minum gerangan ini. Ya mau juragan kalau dikasih. Indri, nanti gimana? Mau cash atau mau ditransfer atau cek? Kenapa? Kamu mau? Mau juragan. Ntar dulu, mau aja. Ih, kan itu juragan nawarin. Ih, Saya mau taruhan apa juga mau. Giliran cewek aja mau. Ayo lanjut gimana? Yuk diminum dulu. Iya. Makasih juragan, nanti saya Iya. minum juragan. Jadi gimana juragan? Juragan mau beli planet saya nih? Baik, baik. Ini pembayarannya melalui cash, cek, atau ditransfer? Saya minta ditransfer saja juragan, biar cepat. Oh, ditransfer ya? Iya, betul juragan. Baik. Deal ya? Iya juragan, terima kasih banyak begitu. Siap. Kalau begitu saya permisi pulang dulu juragan ya. Oh ya, taruh dulu, taruh dulu. Iya juragan, ada apa lagi? Buat ongkos. Oh, makasih banyak juragan. Makasih. Iya, udah. Mari juragan. Ya, San, hati-hati ya. Adek, kemari. Juragan. Buat beli es. Terima kasih Pak juragan. Iya, sana. Baik, bener itu juragan. Main bagi aja itu. Bener-bener juragan. Gan. Nah, apa? Gan. Nah, apa? Beliin planet apa? Planet. Iya. Kamu kan jalan-jalan sudah. Terus mobil udah. Rumah sudah. Apalagi yang belum? Planet belum. Planet? Iya. Nanti. Tahu aja tadi. Beliin ya, Gan ya? Iya, ditunggu aja nanti. Kapan, Gan? Ya, kemungkinan sehari dua hari kan ada prosesnya dulu. Nggak Lama dong ya? Iya. Nggak bisa cepet? Ya enggak lah. Kan step by step dulu. Oke, ditunggu ya, Gan. Baik, baik, baik. Ngomong-ngomong, itu duit yang di dalam udah pada disapuin. Beres, Gan, itu mah. Beres-beres, udah kerjain. Kerjain? Ya, iya. Lah kan udah beres. Beres kapan? Saya belum lihat kamu kerja tadi. Masa? Lah kan dari tadi kan ketemu tamu mulu. Kamu ini bisanya minta mulu. Nggak tahu apa juragan lagi haus. Oh, juragan mau minum? Iya, udah cepetan sana ambil air. Iya. Ini juragan minumnya. Oh, terima kasih. Aduh, baik banget kamu. Alhamdulillah. Nanti ditunggu sehari dua hari, nanti planetnya diproses. Ya. Oke, makasih ya Juragan ya, yang baik hati. Iya, ditunggu aja ya. Iya. Yang intinya kamu kerja jangan malas-malasan ya. Enggak, Gan, tenang aja. Ngomong, Bang. Oh, ngomong. Ini juragan. Ntar dulu. Iya. Belum. Kamu dari tadi nih, kamu nggak tahu apa juragan saya. Aduh, juragan saya. Juragan saya. Keep roll and action. Lu minum tangan kanan juragan. Jangan lupa like, comment, and subscribe.